Nyob zoo rau nej sawv daws na, tag kis no ua li hais hnub no peb tsis ua dab tsi na ces tag kis no peb tuaj mus xawb ntsuag no na, seb ntsis seb puas muaj ntsuag na. Twb lig lig lawm tab sis mas tsis paub xyov puas muaj ntsuag thiab. Ces peb ob peb leeg tuaj na, es nej sawv daws nrog peb mus lom ntsuag ua ke os. Ces peb nres tsheb os, peb nres tsheb rau pub tim no na. Lawv thaj teb no yog zaub txhwb na, lawv cog zaub txhwb. Peb yuav nkag koog hav zoov no mus hauv no lawm na. Hauv no mas ntsuag xyoob laus xwb, tsis paub xyov puas muaj ntsuag li lawm. Os, qhov no yog thawj thawj xyoo uas tau tuaj lov ntsuag na lawv na. Tsis tau tuaj dua thiab tsis tau tuaj ntev lawm, xyov tsawg xyoo los li lawm. Ces tam sim no yog, hnub no yog thawj hnub na uas rov qab tuaj lov ntsuag zoo li puag thaum ub. Koj twb lov tau ntsuag ntag. Cov ntsuag zoo li cas saib soj. Zoo li ko yom. Ib co niag ntev ntev zoo li ntawd thiab sav. Lawv, ha, coj nej tuaj ncig saib, xyov ntsuag zoo cas, coj nej mus ncig saib soj. Zoo no xwb es puas yuav muaj ntsuag, tej niag hav xyoob zoo no xwb na. Zoo no es puas muaj ntsuag. Ub, pom ib tug me me tom no lawm. Teb chaws no ces ntsuag ces zoo li no xwb na, tsom nej saib na. Ntsuag ces zoo li tus no na. Zoo li tus no xwb lawm. Zoo nkaus yuag yuag li es, yuag yuag li. Tab sis tus no tsis tshua, zoo nkaus nws lwj suab. Hla kwj ha no rau sab tim no na, seb puas muaj na. Ntawm tej no ces zoo nkaus ntawm tej ntug teb xwb na. Ntsuag teb chaws no na. Ib tug me na ne, pom, saib tus ntawd puas zoo. Ntsuag me me no xwb es. Tus ko na. Fab fab yom, pom yom. No xwb lawm. Saib saib puas muaj. Mab daum muab cov me me aib tseg cia xwb es tsis muaj cov loj loj a. Mab daum twb los cov loj loj tas, tsis muaj lawm. Ua lawm, mab daum twb nyuam qhuav tuaj los ntsuag tag lawm, peb ces tuaj lig peb tsis tau. Rau nej saib, tus no, tus ntsuag no. Tus ntsuag zoo no na. Teb chaws no ces muaj cov ntsuag zoo li no xwb os lawm. Nws tsis yog xyoob mab laib thiab na, nws tsis yog ntsuag mab laib os. Koj twb los tau ntau ne. Kuv es nyuam qhuav ob niag tug xwb es. Kuv nyuam qhuav los tau ob tug, koj saib koj lub hnab, koj twb los tau ntau zog mas. Ntawm hav tsis muaj, wb rov qab mus no pub pem thiab. Koj yuav txiav kuv ntoo ko los? Txiav ua tsi? Tus niag zoo koj xwb nim zoo txhos. Tus ko ces koj los ob peb hnub qhuav tas tsis zoo os. Txhos rooj qaib. Luag tuaj lov ntsuag na, luag pom ntoo yiag na luag yuav txiav lauj. Tus niag ko es puas zoo ua? Zoo ntag. Koj txiav kuv mus saib pem no puas muaj ntsuag. Mas koj tag mas koj mam los pem no na. Txiav tas ces wb mus noj pem. Tsam no xyov nyias mus nyias rau sab twg tag li, tshuav pov wb ob leeg nyob ntawm no xwb na. Tej tug siab siab no los maj mam li lov kiag puag saum no li na. Los txog hauv kwj ha no, los xauj no mas kuj tsis muaj ntsuag thiab lawm. Xyov, ib tug me me no xwb, lawv twb lov tus loj loj no, tshuav tus me me tom no thiab sab tom no los lawv twb lov tag li os. Ua lawm, kuv los ntsuag na, kuv los tshwm txoj kev no na, ces kuv los tau ib qho me no xwb os. Ces kuv yuav los yos pem tej no na, tab sis mas kuv tsis pom lawv ua twg tag li os. Tsam no muaj kuv ib leeg xwb na, kuv ib leeg xwb os, tsam lawv twg tag li os lawm. Twb tsis tshua tau luag li thiab os, tab sis ua lub siab loj xwb na, vim tias nruab hnub na yom. Lawv cia muab kuv pov tseg, lawv mus twg tag li lawm. Ces tshuav kuv ib leeg, kuv los ntawm no los, los nram hav nram no los na, ces los tshwm rau txoj kev no. Ces kuv yuav mus no lawm pem os, tab sis xyov lawv twg tag. Kuv hu lawv na, lawv haj tseem nyob puag nram qab no es xyov yog cas. Tsis tshua tau luag thiab na, tab sis lam yos tej no seb xyov lawv twg tag. No nrov puag pem tuaj thiab, nrov nrov dam ntsuag tej no, tab sis hu hu lawv tsis teb li, xyov twg li. Lawv, nej nyob qhov twg os? Nej twg tag os? Tej no kuj muaj ntsuag kawg li thiab na, pem tej no na. Zoo nkaus li mab daum kuj los tsis tau txog pem no los xyov cas, muaj ntsuag thiab kuv kuj los tau ib qho me me lawm thiab yom, tab sis pas tab tuaj puag nram tej no tuaj mas tsis muaj ntsuag li na. Xauj qhov twg los lawv los tag li, ces ho los tam tau ib nyuag qho me me hauv qab hnab no xwb na, rau thiaum no xwb na. Xyov lawv twg tag li os, lawv hu lawv tsis teb li. Ces kuv lam mus no pem, lam mus yos no pem. Mam thaij nej saib dua na. Ntsuag zoo no na. Ces mab daum lov cov siab zog me ntsis saum no na, ces tej tug zoo no ces mab daum kuj muab tseg thiab kuj tsis lov thiab na. Ces yuav yos tej no mus rau lawm pem os. Hav zoov hav zoov xwb lawm, ib leeg xwb tsam no na. Xyov lawv ua twg tag li os, tsis pom lawv li na. Tsam no kuv los ntsib txiv Nyiaj ces wb muab hliv ua ib hnab nrad na, ces kuv caum txiv Nyiaj mus no pem wb mus los rau lub kawm xwb na. Xyov lawv twg tag li os, tsis pom lawv li na, tsam no ces pom wb xwb. Nej txiav tau hauv ntau? Nej twb nqa mus cia lawm, nej tau hauv ntau? Nej tau ib leeg ib kawm a? Tau ib kawm xwb. Neb mus qhov twg es puas muaj? Puas muaj, neb mus puas ntsib? Es puas pom, puas pom rab pom los txog na? Pem tsheb mus lawm. Os, twb los los. Saib puas los ntxiv, yog tsis los zeeb nkaus yog kuj tsis muaj ces au no xwb mas. Txiv Nyiaj los peb mus. Es mab daum los los thiab tsis tshua muaj. Mab daum los los thiab tsis tshua muaj ces au li no xwb. Muab lub kawm los kuv ev, koj nqa hnab ntawd. Los, tsam no txiv Nyiaj los tau ib kawm thiab kuv los tau ib nyuag qho qab hnab ces muab sib ntxiv ua hnab no na. Tau qhov no nkaus xwb. Tau qhov no thiab. Mam mus saib tim tsheb mam los saib tau li cas. Nej mus twg tag kuv ib leeg mus no pub pem kuv ntshai kuv poob zoo kuv twb tsis tau luag li os. Twb tsis pom nej li. Kuv, nej mus txoj no os. Nce roob no pub pem ub pem, kuv mus no kuv ntsib ob tug mab daum. Kuv ntsib ob tug mab daum, ob tug mab daum los los. Npaum cas koj los av tas lawm, cas laj lim neb es nyuam swb pob tw los av tas lawm. Txiv Nyiaj kwv los no, los tshwm qhov no lauj. Lawv twb tuaj los ntsuag, mab daum tuaj los ntsuag ua ntej. Tso pom nyob tid ne. Mab daum tuaj ntxov kawg thiab tuaj los ntsuag ib hnab ib hnab. Mab daum mas mab daum cov lov coj mus muag na. Tab sis mas peb ces lam lov coj mus noj xwb lawm. Pov, cas kuv hu hu koj koj tsis teb li, koj puas hnov kuv hu koj lawm? Ces, muab es, a npawm muab kawm mus ntim cov ntsuag pais. Ntim ntsuag muab coj saum mos lawb zoo. Yog cov nyuag xyoob zoo no es koj txiav coj mus ua tsi Pov? Koj mas tau hauj lwm tshaj thiab yom. Peb tuaj los ntsuag no koj tuaj txiav xyoob. Es koj tus ntoo pas tab koj twb kwv los, koj twb kwv los thiab los? Los tau me no xwb na. Los, koj tiam sis los phua tau ncau thiab. Koj mas keej tiag tiag li. No, tom cov fab fab tom no, fab fab tom no. Lawv cov no yog cov rau zaub txhwb kuv hais nej na, fab tag npaum no na. Tab sis zoo nkaus li lawv tsis tu na yom, ces zoo nkaus lawv tsis aus na. Fab fab li no ces rho kiag hauv paus a, rho kiag hauv paus. Rho kiag hauv paus li ko, txhob li ko, koj rho li ko ces tsis zoo. Rho kiag hauv paus li ko, yog noj thaum twg mas mam li ua zoo. Rho kiag li ko. Ces lawv cov rau zaub txhwb no ntxim qab kawg na, tab sis lawv tsis tu li os, lawv fab fab tag zog li os. Ntshe lawv tsis tu es lawv tsis muag na yom, ces lawv cia li cia fab kav liam nws zoo li no xwb na. Los xyov yog tus tswv tsis tau khoom tuaj dob los xyov yog cas na fab npaum no na. No yog, cov no yog zaub txhwb nkaus xwb na. Ces txiv Nyiaj los rho ib qho coj mus noj no na. Mab daum tsis pom ces thov ib qho me coj mus noj no. Cov no ntxim qab tiag tiag li os. Nram no tseem de zaub txhwb. Tsuav li ko xwb, me aib coj mus noj xwb os. Yog lawv hnub tuaj mam de. Lawv cov rau zaub txhwb no zoo nkaus lawv tsis tu ces nkaus lawv tsis yuav los yog cas tsis paub. Ces kuj de tau ib qho me no no thiab na. Tau coj mus tuav kua txob xwb. Ces peb npaj tau, peb yuav los mus tsev na. Peb mus txiav xyoob, peb mus tim lub hav tim no na. Lub hav puag tim no lawm. Tim no, hauv kwj ha hauv. Kuv hu koj es thaum koj txiav ntoo na, es kuv hais tias kuv mus lawv pem es koj rau kuv tuaj ne, kuv hu koj koj tsis teb li. Puas yog? Tsov tom ces koj niam kwv, koj niam mus lob tug niag zoo li ko la. Koj saib nws, nws es lob tau cov niag zoo ntawd. Ib ntsis mas mam li mus ntim hauv hnab li ko lawm tsis pom. Es ib ntsis mam mus txog tsev mam li muab khaws mam muab ua zoo zoo. Es muab faib, muab faib ib qho ib qho mas mam ntim no rau hauv. Li ko. Cas koj yuav mus rho tau tas laus. Mab daum tsis cem os, fab fab li mab daum tsis au. Ces tsis tas pav los tau mas, twb tsis muaj tsis pav ne. Muaj los, yog mas koj cov niag ua ncau no koj yom. Ces peb yuav mus tsev. Tseem mus txiav ua tsawb yom.